prologue. Dans l'Inde, on avait pu admirer quelques grands hommes. Ici, ce fut tout un peuple qui fut grand. Henri Martin. L'Amérique. Quand, en ses haltes indécises, le genre humain, tout effaré, ébranlait les vastes assises du monde mal équilibré, étouffant les vieilles doctrines, quand le ferment des jours nouveaux montait dans toutes les poitrines et germait dans tous les cerveaux. Quand l'homme, clignant la paupière, devant chaque rayon qui lui, son crâne frappait la pierre qui toujours retombait sur lui. Quand le siècle, dans son délire, passant la main sur son front nu, désespéré, tâchait de lire le problème de l'inconnu. Quand, sentant sa décrépitude, enfin, l'univers aux abois de l'éternelle servitude songeait à secouer le poids. Sous ta baguette qui féconde, colon, puissant magicien, tu fis surgir le nouveau monde pour rajeunir le monde ancien. Ouais, l'humanité vers l'abîme marchait dans l'ombre en chancelant, lorsque, de ton geste sublime, tu l'arrêtas dans son élan. Tu lui montrais, comme Moïse, au bout de ton doigt souverain, la moderne terre promise, un univers vierge et serein. Hémisphère aux rives sauvages, étalant, comme l'hélicon, libre des antiques servages, sous l'œil des cieux son flanc fécond. Ouais, toute une moitié du globe, dénouant, spectacle inouï, les plis flamboyants de sa robe, aux yeux du vieux monde ébloui. Quel moment, quelle phase immense, ce pas marqué par Jéhovah, c'est tout un passé qui s'en va, tout un avenir qui commence. Amérique, salut à toi, beau sol natal. Toi, la reine et l'orgueil du ciel occidental. Toi qui, comme Vénus, monta du sein de l'onde et du poids de ta conque équilibra le monde. Quand, le front couronné de tes arbres géants, tu sortis, vierge encore, du sein des océans, fraîche et le sein baigné de lueurs éclatantes. Quand, secouant leur flot de lianes flottantes, tes grands bois ténébreux, tout plein d'oiseaux chanteurs, imprégnèrent les vents de leurs âcres senteurs, quand ton mouvant réseau d'aurores boréales révéla les splendeurs de tes nuits idéales, quand tes fleuves sans fin, quand tes sommets neigeux, tes tropiques brûlants, tes pôles orageux, leur montraient de loin leur grandeur infinie, Niagara grondant, blonde Californie, Amérique, au contact de ta jeune beauté, on sentit reverdir la vieille humanité. Car ce ne fut pas tant vers des rives nouvelles que l'austère colon guida ses caravelles, que vers un port sublime où tout le genre humain, avec fraternité, put se donner la main. Un port où l'homme osa, sans remords et sans crainte, vivre libre au soleil de la liberté sainte. C'est ce port idéal que Colomb a trouvé. Mais qui croira jamais que Colomb ait rêvé des bienfaits infinis dont il dotait notre ère? Ah non, même en luttant contre le sort contraire, raillé par l'ignorance, en but aux préjugés, rebuté 1000 fois, jamais découragé, ce génois immortel ou ce corse sublime entrevoyait à peine une lueur infime. Quand à San Salvador il pliait les genoux, du radieux soleil qu'il allumait pour nous. Le héros qui rêvait d'enrichir un royaume, de l'immense avenir ne vit que le fantôme. Sans doute il savait bien qu'un éternel fleuron, dans les âges futurs brillerait à son front, que des peuples entiers salueraient son génie. Mais Colomb, en cherchant la moderne Ozonie, ne fut, le fier chrétien en fit souvent le vœu, qu'un instrument passif entre les mains de Dieu. Et quand il ne croyait que suivre son étoile, la grande main dans l'ombre orientait la voile.
Oh, qu'ils sont loin, ces jours où le globe étonné écoutait, recueilli, d'un monde nouveau-né, l'hymne d'amour puissant et calme. Et voyait, au-dessus de l'abîme béant, l'Amérique et l'Europe, à travers l'océan, des temps nouveaux tendre la palme. Que de grands buts atteints, d'horizons élargis, de chemins parcourus depuis que tu surgis, terre radieuse et féconde, au bout des vastes mers comme un soleil levant, et que ton aile immense, ouverte dans le vent, doubla l'envergure du monde. Qu'il est beau de te voir, en ta virilité, aux antiques abus offrir la liberté, pour contrepoids et pour remède, et vers chaque progrès les bras toujours ouverts, tout entier au travail, remuer l'univers, avec ce levier d'Archimède. L'Amérique, en avant, prodigue le laurier, au courage, au génie, à tout mâle ouvrier de l'œuvre civilisatrice. Point de gloire pour toi né au bruit du canon, c'est qu'il te faut un jour, si le noble surnom de grande régénératrice. Alors le monde entier t'appellera ma sœur, et tu le sauveras. Car déjà le penseur voit en toi l'ardente fournaise, où bouillonne le flot qui doit tout assainir. L'auguste saint creuset où du saint avenir s'élabore l'âpre genèse.